Бзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа, ихыркәшоуп «Амчыбжьара», аамҭоуп алкаақәа. Иҳаҩсыз амчыбжь еиуеиԥшмызт ҵакылагьы хырхарҭалагьы. Ишәаҳахьоу рацәазаргьы ишәмаҳацгьы ҟалап. Еснагь еиԥш иахьагьы ҳара ишәызҳархиеит ҳхатә лкаақәа. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәҳардыруеит. Ихыркәшоуп Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганба Ҭырқәтәылаҟа иусуратә ныҟәара. Уи хықәкыс иамаз еиҭеиҳәеит ҳаиҿцәажәараҿы. Аԥсны аекономика аминистрра ашықәс иалагӡаны имҩаԥнагаз аусқәа рҳасабырба ҭнажьит. Агәыразра ацҳаражәҳәаҩцәа аелектронтә цхыраагӡа «Аԥсуара» аиқәыршәара рҽазыршәоит. Ари атема иалацәажәеит амчыбжь азы имҩаԥгаз ателецҳа аҟны. Убасгьы рацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Аԥсны абылтәы аԥшааразы аусурақәа рымҩаԥгара азҵаара даҽа аамҭак иеиԥшымкәа актуалра амоуп иахьазы. Ари атема иалацәажәоит ҩыџьа акаҳуажәра иахьеидтәалоу инаркны аӡбамҭақәа ахьрыдыркыло аханқәа рҟынӡа. Ажәлар зыргәамҵуа атема шьҭыхны иалацәажәоит еиуеиԥшым аизарақәа рҿы. Убас ҳазну амчыбжь азы Ауаажәларратә палатаҿгьы ари атемала имҩаԥган аиԥылара. Зехьынџьара еиԥш араҟагьы агәаанагарақәа рҽеиҩыршоит. Иҟоуп уи иадгылоу, убасгьы иаахҵәаны мап ацәызкуагьы. Наша позиция в этом вопросе одна. Это гражданская позиция, которую мы отстаиваем. Мы против добычи нефти. Мы за консолидацию всех сил, за открытость и прозрачность в решении данного вопроса. И вы меня извините, многие говорили о специалистах. Да, мы не специалисты в этой отрасли, но достаточно просто открыть то же самое лицензионное условие, и мы прекрасно поймём, что те договоры, которые были подписаны, они являются ущербными для нашего государства. Есть группа людей, которые считают, что эту нефть вообще нельзя трогать, нельзя добывать, опасаясь экологических там каких-то последствий. Вот группа молодых людей, которые против вообще добычи и на шельфе, и на суше. Правильно? Есть другое мнение, к числу которым отношусь я лично. Я за добычу нефти. Но очень много вопросов возникает. Здесь уважаемый мой министр экономики постарался ответить на многие вопросы, но всё равно пока для меня лично это тёмный лес. Мы, уважаемые депутаты, обращаюсь к вам. Мы можем найти, используя ваш ресурс, в конце концов, нашу площадку, я не знаю, к кому обратиться, увидеть этих людей, которые представляют компанию «Апсны Ойл». Аԥсны аминистрцәа реилазаара ақәҵара инақәыршәаны, жәабран 4 инаркны ҳтәылаҿы ачашыла актәи, аҩбатәи, ахԥатәи асорт иалху ачахы ахә иацҵоуп. Ари аӡбамҭа рыдыркылеит ааигәа Аԥсны ачаӡҩцәа ргильдиа Аԥсны аекономика аминистррахь инарышьҭыз ашәҟәы иарбоу амзызқәа анҭҵааха анаҩсан. Аекономика аминистр имҩаԥнагоз анализ хықәкыс иаман иахьа иҟоу ахәқәа рырҳаракраан ауаажәлар рымч-рылшара азгәаҭара. Насгьы ҳара ҳус аҿы, ишыжәдыруа еиԥш, аекономика азҵаарақәа анҭыҳҵалакгьы, ачаӡырҭатә напхгақәагьы урҭгьы харџьқәак рзаанхаратә убас иҟаҵатәын, избанзар иахьа аус ахә иацҵаанӡа рус аҿы рҭагылазаашьа акыр иуадаҩын, избанзар дара иаларҵоз аԥарақәа ачаӡыра азыҳәан нас ирзыргьежьӡомызт, избанда иҟаз ахә акыр имаҷын азыҳәан. Ача ахә иацлеит уи злырхуа ачашылеи акәшеи ачарчыгеи рыхәқәа ахьышьҭырхыз инамаданы. Иахырҳәаауазеи ари аҭагылазаашьа атәыла ауааԥсыра? Иҳаракнгьы ҳаракцәаӡам, агәҭаныҳәа иҟоуп. Избанда ажәлар рџьабаа дара ирацәоуп. Изго ыҟоуп, иаазго ыҟоуп, изкәаҳауа ыҟоуп, иззуа ыҟоуп, урҭ зегь мааҭк-мааҭк рмоур рызларфо. Урыстәыла иацлазар ахә ара иацуҵароуп, уаҳа иабантәиаагом, ҳара иааҳрыхӡом ача, уаҳа ҽакала изыҟалаӡом. Шәара шәазыхиоума 24 мааҭ аҟара ача? Икраҳамфар ауама? Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрраҿы имҩаԥысит аминистр Даур Ақаҩбеи Аладатәи Кавказ азҵаарақәа рзы Европатәи Ҳаидгыла ахаҭарнак ҷыда Тоиво Клаари аполитикатә зҵаарақәа рзы абжьгаҩцәа Еммануиль Анкетили Мадара Селини реиԥылара. Абри атәы аанацҳауеит адәныҟатәи аусқәа рминистрра аофициалтә саит. Аиԥылара атема хадас иаман жәларбжьаратәи Женеватәи аиҿцәажәарақәа рзы иқәгылоу азҵаарақәа рылацәажәара. Аиԥылара иалахәыз убасгьы ирзааҭгылеит аполитикатә, агуманитартә зҵаара хадақәа жәпакы. Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрраҿы имҩаԥысит аколлегиа аилатәара. Уаҟа ирылацәажәон ааԥынтәи аусурақәа рымҩаԥгашьа азҵаарақәа. Ахәҭакахьала иазааҭгылан ашәыра ԥхасҭа рызҭо ахәаҷақәа рнырҵәаразы иҟаҵатәу аусқәа. Иҳәан аҵиаақәа рыхәшәтәра ишалагатәу ҳазҭоу амза нҵәаанӡа. Убри азы аминистрра ашҟа иааргахьан ахәшәқәа. Ари аус аҿы убасгьы ацхыраара ҟарҵоит Урыстәыла аиҳабыреи жәларбжьаратәи аиҿкаарақәеи. Аҭагылазаашьа уадаҩуп, араса иадҳәаланы ахәшә ақәҭәара иаҿуп, архацәа рраса, абри акәыкәбаатә чымазара ҳәа иҟоу иакны иамоуп, аспециалистцәа аусура иаҿуп, иҷыданы игәарҭоит. Ҳара иаарласны ҳҽазыҟаҳҵоит абри, сынтәа ҳара ацхыраара раҳҭар ҳҭахуп анхацәа. Ахәшә ҭаҳгалоит уажәы, сынтәа излаҳалшо ала ахәшә иааҳго аҳәынҭқарра ахахьы иагоит, ақыҭанхамҩа ахәшә раҳҭоит. Уимоу ҳара МТС-қәа рҿы иҳамоу атракторқәа зегьы аус дҳаруеит. Ахәшә, ахәԥса аӡәгьы имаҳхӡом. Абтанырҵәара ақәхраҿгьы абри акәыкәбаатә чымазара ҳәа иҟоу арасатәи иақәшәоит ҩынтә, еилаҭәаны, ахәшә еилаҭәаны убри ахәшә ақәҭәара азыҳәан. Ара араса мацара акәӡам, ара амандарина змоу иақәырҭәароуп уа. Ҳара уажәы абта азыҳәаны знык иҳазхаша, Аԥсны иазхаша ахәшә маҷк агхаргьы иҳамоуп еиқәыршәаны. Амшын Еиқәа аҿықәаҿ иркуа аԥсыӡ аиқәырхареи иара убас аӡтәы ресурсқәа хаҳарала рхархәареи аҩныҵҟатәи аџьармыкьа ԥсыӡла аиқәыршәаразы аҭагылазаашьақәа раԥҵареи хықәкыс иҟаҵаны атәыла аиҳабыра рнапы аҵарҩхьеит хыԥхьаӡара рацәала адокументқәа. Убри аан ишьақәырӷәӷәоуп изықәныҟәатәу аԥҟарақәа жәпакы. Убас шакәугьы, аҵыхәтәантәи аамҭазы ауааԥсыра рҿынтә аҳәамҭақәа рацәахеит аԥсыӡкыга ӷбақәа аԥсыӡ акразы ишьақәырӷәӷәо аԥҟарақәа ирықәныҟәом ҳәа. Ас еиԥш иҟоу ахҭысқәа ирықәҿырҭуеит атәыла ауааԥсыра. Абри иазкын ааигәа аспорт ԥсыӡкреи ашәарыцареи рзы афедерациа имҩаԥнагаз апресс-конференциагьы. У нас было письмо, очень простое. Мы, значит, сейчас собираются подписи, значит, по этому письму. Это Гудаута, Афон, Гагра, Пицунда. Значит, сделать, как и было раньше, Пицундскую и Гагрскую бухту заказником. То есть, чтобы был запрещен промышленный лов. Любительский разрешен, промышленный запрещен. Там еще есть два пункта. Это значит, контроль количества вылова рыбы, чтобы все-таки было это установлено, служба какая-то создана, я не знаю, и увеличение штрафов. Потому что на сегодняшний день, вот сейчас нас арестовали эти три корабля, вот они придут, штраф 3000 рублей. Хыхь зыӡбахә ҳәоу ахҭыс инақәырццакны Аԥсны аекологиеи аԥсабарахьчареи рзы аҳәынҭқарратә еилакы имҩаԥнагеит агәаҭарақәа. Дара аилагарақәа шаадмырԥшызгьы, аекологцәа ирҵаӡом аԥсыӡкыҩцәа ирзышьақәыргылоу аԥҟарақәа зны-зынла ишеиларго, уи зырҵабыргуа ашәҟәқәа шышьақәыргылоу. Уи азы аилагарақәа иҟоуп, аурыс иӷбақәа роуп амшын иҵыхгылоу. Убырҭ ахылаԥшра агәаҭарақәа мҩаԥыргоит, убри азы аилагарақәа аныҟоу, дара иазыхиоуп убри аанкылара азыҳәан, аӷба ахьӡ убри еилазгаз ианҵаны ишахәҭоу убыс авидеола иазыхианы убыс иҳарҭоит. Нас ҳара иҳадаҳкылоит, нас убри азакәан ишаҳәо ала ҳазныҟәоит. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аԥсыӡкраан аԥҟарақәа реилагара ҳалмыршара иазкны амчыбжь азы имҩаԥгаз аилацәажәараҿы анапынҵақәа риҭеит аминистррақәеи аусбарҭақәеи рнапхгаҩцәа. Адҵа ҟаиҵеит ареспубликаҿы иркуа аԥсыӡ аҳәаа нырцәҟа аҭира алмыршаразы. Уажәы убасгьы иаанкылоуп аӷбақәа рыла Ставрида ҳәа изышьҭоу аԥсыӡ акра. В результате ваших мероприятий, которые будут доведены до конца, прокуратура вместе с МВД принять решение о привлечении к соответствующей ответственности, вплоть до уголовной, тех, кто нарушал все установленные правила ловли рыбы. Аҵыхәтәантәи аамҭазы агрипп чымазара ҿкы иадҳәалоу азҵаара ихаданы иаанхоит ҳтәыла ауааԥсыра рзы. Аха авирус иадҳәаланы ҳтәылаҿы акарантин рылаҳәаӡам. Аԥсны асанитартә ҳақьым хада Людмила Скорик лажәақәа рыла, акарантин алаҳәаразы ауааԥсыра рахьтә ичмазаҩы рхыԥхьаӡара 25% ыҟазароуп. Иахьазы иҟоу арбагақәа уи акыр иацәыхароуп. Любое гриппоподобное заболевание лечится однозначно. Единственное, чем опасен свиной грипп, это своими осложнениями. Так вот, лабораторный анализ делаем лишь только для врача, чтобы врач четко знал, что к этому пациенту нужно обратить больше внимания. Почему? Потому что родителям надо сказать, что это заболевание опасно своими осложнениями, чтобы этого ребенка четко провели полный курс лечения, четко выдержали дома, чтобы он не на третий день после спада температуры побежал, извините меня, гулять и общаться со своими сверстниками. Это минимально 10 дней ребенок должен находиться в изолированном состоянии. Аелектронтә цхыраагӡа «Аԥсуара» аиқәыршәара азҵаара иазкын «Спутник Аԥсны» апресс-центр аҿы имҩаԥгаз ателецҳа Москва Аҟәа. Уи еиҿыркааит «Агәыразра» ацҳаражәҳәаҩцәа. Аусмҩаԥгатә рҽаладырхәит Москва иҟоу аԥсуа диаспореи аԥсуа интеллигенциеи рхаҭарнакцәеи. Аелектронтә цхыраагӡа «Аԥсуара» ианыло аматериалқәа рзы ргәаанагара рҳәеит ателецҳа иалахәыз зегьы. Аморалтә кодекс аԥсуара ҳмилаҭ ԥшьаҩырак аҳасабала изықәныҟәаша акы акәны иԥхьаӡаны, «Агәыразра» ацҳаражәҳәаҩцәа аԥшькамҭа ҟарҵеит аелектрон цхыраагӡа «Аԥсуара» еиқәыршәазарц. Уи иаҵанакуа еилызкаарц зҭаху зегьы интернетла ахархәаразы алшара роурц. Аҭаацәараҟны, ахәыҷқәа рааӡараҿы, ҳмилаҭ рхымҩаԥгашьаҿы еснагь аԥсуара зегь раԥхьа игылазароуп ҳәа азгәарҭон ателецҳа иалахәыз. Ҳажәлар аԥсуара аидеиа иацныҟәо ианалага аӡәыкны еидымгылар залшом ҳәа иԥхьаӡоит «Агәыразра» ацҳаражәҳәаҩ Даур Барканџьиа. Иара убас иазгәеиҭеит ари ацхыраагӡа акыр ишырзыманшәалахо изызҳауа аҿар, убас ҳтәыла иаҭаауа асасцәагьы. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс ҳаҭыр зқәу алахәыла Тарас Шамба иҳәеит, аԥсуара ныҟәызго ауаҩы еснагь иҭаацәа, ижәлар, икәша-мыкәша инхо егьырҭ амилаҭқәа рзгьы дҿырԥшыганы дшыҟоу. Поэтому я хотел бы, чтобы сегодняшняя наша встреча могла показать ту дорогу, ту цель, к которой мы все стремимся. А мы стремимся к тому, чтобы процветание нашего народа, нашей страны было таким притягательным для всего человечества и тем более для ближе окружающих нас народов, чтобы все говорили о том, что этот народ живёт по тем правилам, ценностям морально-нравственным, которые даёт нам очищение, одухотворение и процветание в своей жизни. Ауаажәларратә усзуҩ Беслан Кобахьиа игәаанагарала, иахьа ҳажәлар рҽырыԥсахит, рхымҩаԥгашьа аԥсуара иацәыхарахеит ҳәа анырҳәо, иашаӡам, зҽызыԥсахыз аетикет ауп. Ацхыраагӡа ала ауаҩы аԥсуара узилааӡаӡом, иҳәеит уи. Нам кажется сегодня, что в Абхазии апсуара утеряна там в каком-то смысле и так далее. Мы начинаем иногда путать некоторые вопросы этикета, который меняется действительно. Да, этикет зависит от ситуации, в которой находится общество в тот или иной момент. И есть вещи, которые нам, конечно, очень не нравятся, но глубинная апсуара, которая объединяет в том числе и этикет тоже, да, она, значит, сохраняется и будет сохраняться дальше. Я, наверное, вот не соглашусь с тем, что нужно создавать какое-то пособие. Да? Пособие предполагает учебник, по которому надо учиться. Я Дауру уже говорил с юмором, а что мы, значит, будем каждый момент, значит, заглядывать в телефон, допустим, да, и смотреть, а как надо поступить в той или иной ситуации? Наверное, это не так. Но я абсолютно согласен с тем, что пришло время задокументировать документально, так сказать, вот то, что у нас есть. Апоет, апрозаик Терент Ҷаниа иажәақәа рыла, ҳпоетцәа, ҳашәҟәыҩҩцәа, ҳҵарауаа еснагь иззышәаҳәоз аԥсуара акәын. Аҭаацәараҿы, аҵеи иааӡараҿы акәзар, иԥсадгьыл аҿаԥхьа иуалԥшьа анагӡара зегь раԥхьа идыргылон. Сара даара сеигәырӷьоит иахьатәи ахҭыс. Избан акәзар, абас иҟоу аибадыррақәа ирыбзоураны ҳара ҳзыхцәажәо аԥсуарагьы иҵегь аҿиара иоур ҟалоит. Аԥсуара иаҵанакуа даара ирацәоуп. Шалуа Инал-иԥа ишәҟәы угозар, 108 пункт алхны иҟаиҵеит аԥсуара зтәуп, аԥсуара иатәу ҳәа. Уи иртәуп адыгақәагьы, ачерқьесқәагьы, абазақәагьы. Аха зегь раԥхьаӡа иргыланы арратә ус аԥсуара иатәу акоуп ҳәа иԥхьаӡеит. Избан акәзар, шәара шәазхәыцхьазар ҟалап иахьагьы, анацәа ианакәызаалакгьы рхәыҷқәа анырааӡо, абзиабара аӡбахә акәӡам агараҿ ирҳәо, уи узҳа, уԥсадгьыл азы уҵеиха, ихьча, аҳәа шьҭых, ирхынҳәуа иутәу зегьы ҳәа абас ауп ишрабжьырго, бзиа шәеибаба, аҭаацәара шәалала, ахшара шәоугьы ҳәа агараҿ илҳәаӡом. Ателецҳа иалахәыз аԥсуа интеллигенциа рхаҭарнакцәа зегьы адгылара арҭеит аелектрон цхыраагӡа аԥҵара. Иазгәарҭеит ргәазыҳәарақәа ацхыраагӡа иҵегьы харҭәаан аиқәыршәаразы. Сгәы иаанагоит, иаҳа еиӷьзар, абри видеоролик аҳасабала, интернет аҿы иахьа ахархәара зламоу ала, интернет иахьа аҿар иаҳа рхы иадырхәо ала, мамзаргьы тест ҳасабала, иабанӡаудыруеи аԥсуара ҳәа, ишьақәыргыланы азҵаарақәа, аҭак иашаны иуаҳартә еиԥш. Акы излабзиоу са сгәы иаанаго ала, абызшәагьы днарҵоуп. Иаҳҳәап, ахымҩаԥгашьа, аԥсшәа еибыҳәашьа, ачеиџьыкаҿы, ацәгьараҿы, агәырӷьараҿы, дасу иқәнаго, убырҭқәа зегьы ртәы иаарԥшны иҳәазар, сгәы иаанагоит, иахәаԥшуа аҿар азҿлымҳахоит, ԥсышәала иҟазар иаԥхьоит, иазыӡырҩуеит. Иҭабуп абри еиҿызкааз, даараӡа хықәкы змоу иҳахәо акоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, убыс еиԥш шьаҿақәак ҟаҵазар. Даара акраҵанакуеит ҳәа сгәы иаанагоит абри азҵаараҿы аҟазара. Ахәыҷы даныхәыҷу, иибо, иаҳауа даара игәникылоуп. Иахьатәи аамҭазы сара убас сгәы иаанагоит, абарҭ апособиақәа ҳәа шәызҿу, абас ашәҟәы ианҵаны егьины дырҵара акәымкәа, иауазар ахәыҷы изы ҳәа амультикқәа ԥҵазар, ахымҩаԥгашьа. Хәыҷы-хәыҷла иаҳцәыӡушәа збоит аԥсуа цәа зхо ашәақәа, аԥсуара иазааигәоу ашәа. Дҳамам иахьатәи аамҭазы акомпозитор, дҳамам иахьатәи аамҭазы адраматург, убарҭқәа зегьы аазырԥшыша. Аелектрон цхыраагӡа аԥсуара еиқәыршәахоит ҩ-хәҭакны, ԥсышәалагьы урысшәалагьы. Актәи ахәҭаҿы ианылоит аԥсуара иаҵанакуа аматериалқәа. Аҩбатәи ахәҭаҿы иҟалоит атестқәа. Агәыҳалалра ацҳаражәҳәаҩцәа агәыӷра рымоуп ари аус аҿы афинанс цхыраара ҟарҵап ҳәа агәаҳәара змоу зегьы. Ателецҳа ацҳанаҵы уи иалахәыз Москватәи адыгатә диаспора быргцәа рхеилак ахантәаҩы Иури Агирбов агәыҳалалратә еиҿкаара «Гәыразра» ацҳаражәҳәаҩ аԥаратә ҳамҭа инапы иаиркит. Ателецҳаҿы иӡырган амузыкатә проект «Супер» аҿы аиааира згаз Валериа Длеиԥҳа лашәа ҿыц «Сгәаҵа иҭоу». Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Ихыркәшоуп Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганба Ҭырқәтәыла иусуратә ныҟәара. Уаҟа иҟазаараан атәыла аиҳабыра рхантәаҩы даҭааит Сҭампыл иҟоу аԥсуа культуратә центр. Дырԥылеит уаҟа инхо ҳџьынџьуаа. Аԥыза-министр Ҭырқәтәылаҟа ицара зызкыз инарҭбааны дазааҭгылеит ҳаиҿцәажәараан. Валери Рамшыхә-иԥа, мышқәак раԥхьа шәара Ҭырқәтәылантәи шәхынҳәит Аԥсныҟа. Уахь шәцара зызкыз, хықәкы хадас иамаз шәазааҭгылар сҭахуп, иара убасгьы иазгәашәҭарц сҭахын, шәвизит планла иарбазу, мамзаргьы иаалырҟьаны иҟалаз ус мҩаԥгатәхоу? Визит планла иарбаӡамызт, абра иныҟаз ҳашьцәа, ишәгәалашәоит, аныҳәаан ирацәан ҳашьцәа иааз, аҳәынҭқар ахада иҳәеит, Адапазар еиҳарак аԥсуаа ахьынхо, убра ихдыртәоит аԥсуа ҩны, аԥсуа культуратә аҩны. Иҳәеит, иҟалозар, убри ахтра ҳаналага, аргылара ҳаналаго, шәара аԥхьатәи раствор ҭашәҭәар азыҳәан шәнеи ҳәа. Ну, аҳәынҭқар ахада ицара ҽа ҳәынҭқаррак ашҟа уи иамоушәа ижәдыруеит, убри азыҳәан дсыҳәеит, уара уцаны убра ҳауаажәлар ирҳәаз нагӡа ҳәа, убри иадкыланы сцеит Ҭырқәтәылаҟа, аԥхьа Стамбул, нас иара Адапазар убри аҩны ахдыргыла. Убри акәын дҵас иҟаз сцара. Ну, ишәасҳәо, угәы иахәо даара ирацәоуп. Стамбул ҳаннеи аԥхьа ашырҳәа ҳнеит ҳфедерациа аҩнаҿы. Иаабаз аԥхьаӡа ахәыҷқәа рыкәашара. Ахәыҷқәа, ну, ушьҭа ихәыҷқәам, ақәарцәа, аԥҳәызбацәа, аҿар, 40-ҩык инареиҳаны, убри аамҭазыҳәан дара ракәын азал зтәыз, уаанӡа иҟан зынӡак ихәыҷыз, нас ихәыҷыз 8, 7, 6 шықәса зхыҵуа, ҽа гәыԥк ыҟоуп урҭ иаҳа еиҳабу, хԥа-ԥшьба гәыԥ убра акәашара рҵоит, егьыс аԥсуа бызшәа, ну, изҿу уа даара ирацәоуп, даара угәы иахәаратәы иҟоуп, аԥсуа бызшәа рхамышҭраҿы ахәыҷқәа иддырҵоит, акәашара, аԥсуара, угәы иахәаратәы иҟоуп, угәы ҭыҵратәы иҟоуп. Уи амшьҭахь, ну, инраҳа са сызнеиз, еизеит, ну, 200-300 уҳәа убас ауаажәлар еизеит, аиҿцәажәара азыҳәан Стамбул, убри аԥхьатәи аҽны, ну, ҳаицәажәара даара аамҭагьы агеит, 3-ҟа сааҭ ҳаидтәалан. Ну, ирасҳәеит Аԥсны иҟоу ҳҭагылазаашьа, дара азҵаарақәа даара ирацәаны ирыман, еиҳарак азҵаарас иҟоу, еиҳарак иахьа ргәы дзырхио, хәыҷык арахь аара рцәыуадаҩ иалагеит, избанзар, авиза 220 доллар иаԥсоуп. Шәачаҟа аара аерпланла, ну, ахә даара иҳаракуп. Изылшо ыҟоуп, аха излымшо иаҳа ирацәоуп. Нас Шәача унааилакгьы абри миграционно иҟоу уа унеины уҽдурбароуп, аԥсуа паспорт умазаргьы, уи ара аерплан ԥло уахынлоуп ианааиуа, асааҭ 3-4 рзы ушьымҭан иааиуеит, уаҩ дузыԥшааӡом, уԥшыроуп шаанӡа, ауаа аусура инеиаанӡа, убасҟаноуп ианазгәарҭо, нас, аслужбақәа зеиԥшым, убри амшьҭахьоуп арахь Аԥсныҟа аара анулшо. Ну, даара иуадаҩхт, шәа ишәгәалашәоит, аамҭак аан зынӡа изымаауа ианыҟаз, уажәы хәыҷык аӷәӷәарақәа ҟалеит, убас ҳара, нас убриоуп дара даара ргәы иалсуа, убриоуп сара еиҳарак азҵаарақәа иҟарҵоз, егьыс азҵаарақәа маҷым, ирацәоуп. Валери Рамшыхә-иԥа, уажә хыхь зыӡбахә шәымаз абри ауадаҩрақәа ртәы ҳҳәозар, Урыстәылеи ҳареи ҳҳәынҭқарра абжьара, издыруада, џьара еицәажәарақәак шәгәы иҭазар, абри апроблема аӡбаразы, дара хәыҷык рус арманшәаларазы? Ара иҟоу убри, уи закәануп Урыстәыла. Ну, ҽа ҳәынҭқарра рҿынтә иаауа убри зегьы дахысроуп. Уажәы аԥсуаа иаауа рзыҳәан убри даҟәыҵны изакәан аԥсахра уи илшом. Убри азыҳәан ҳара ацәажәара ҳҭахуп, нас аԥсуа паспорт змоу изыҳәан ҽа хәыҷык, ҽакала азныҟәара ҟаларц. Аиеи, ҽакала азныҟәара ҟаларц, убри азыҳәан ҳара ацәажәара ҳҭахуп. Уажәы иааигәоуп ҳаргьы официалтә ашәҟәы анҳау, уа сахьцаз еиҳагьы, нас исарҳәеит изыҟоу, уажәы ҳрацәажәоит иара абри Шәача 14 азыҳәан, февраль 14 азыҳәан економтә форум ыҟоуп, уаагьы избар ҟалап изыӡбаша аус. Убрагьы срацәажәоит, ну, уи амшьҭахьгьы Рауль Џьумка-иԥа иасҳәахьеит, уигьы нас иара иганала изацәажәатәу адҵара иҭоит аҷкәынцәа ирацәажәаратәы. Убри ҳара хәыҷык иҳарҽеироуп. Акультуратә центр ҿыц аартразы раԥхьаӡатәи ашьаҿақәа ҟаҵоуп. Иазгәашәҭарц сҭахуп абри ацентр еиднакыло, иҟалои, ара хықәкыс иаиуои? Аиаша шәасҳәап, убра ихдыргыло уанықәԥшлагьы угәы иаахәоит, адәы ҟьаҟьаӡа, уажәы заҟа гектар ыҟоу са исзыҳәом, убра игылоуп адыга рыҩны, авараҿы аргылара напы ҳаркит, уажә саныҟаз. Аԥсуаа рыҩны, ну, ргәы иаанаго ала, убра зегьы ыҟазароуп убра. Ахәыҷқәа аԥсшәа рҵара, адоуҳатә культура аҵара, нас амузеи ҟарҵар рҭахуп. Амузеи аҿы ҳара аԥхьаӡа ирзаанҳажьт Аиааира 25 шықәса ахыҵра иҭаҳажьыз аԥсар, убри рзааҳажьт макьана, макьана уи ауп иҳалшаз. Аԥсуа иидыруаны иҟоу зегьы убра иҟарҵар иҭахуп. Апроект абра саԥхьа иқәуп, ижәбар, даара иԥшӡоуп иара апроект. Убри рылшар, са сгәы иаанагоит, аԥсуаа рхеидкыла рзыҳәан убра инхо даара, даара ус дууп, даара ус дууп. Избанзар, дара изларҳәо ала, ирдыруа ала, 80 000 ираны ираҳаны аԥсуаа нхоит. Уажәы ишәасҳәар сҭахуп, абра аамышьҭахь ҳара ақыҭаҿы ҳаркит, ақыҭа ԥсышәала Хәаԥ ҳәа рҳәоит, Хәаԥ рҳәоит, ажәлақәа, ну, иаауҭаху ажәлақәа зегьы Барцыцаа рыҩнаҭа сасрас ҳнаргеит, 220 ҭӡа аԥсуаа рымацара нхон ақыҭа. Аԥхьаҵәҟьа ашкол ахьдыртыз убракәын, уажәы ашкол ыҟаӡам, уи даара ргәы ихьнашьоит, избанзар, нас ақалақьқәа рацәахеит, ақалақьқәа рышҟа ажәлар цоит. Ԥсышәала даара ибзианы зегь цәажәоит, даара ибзианы зегь цәажәоит аиҳабыра. Ахәыҷқәак неит, нас, ҳарбаразы, аԥсшәа ҳарҳәар азыҳәан, сразҵааит, аԥсшәа жәдыруама, шәыжәлақәа шәзыҳәома ҳәа. Аԥсшәа рзыҳәаӡом, рыжәлақәагьы ԥсышәала ирзыҳәаӡом, убри, конечно, угәы ихьнашьоит, убри. Иара абри ацентр ҽазнык ҳазааҭгылозар, ҳазыхынҳәуазар, ианбааргылахо иара? Планла. Дара изырҭаху сынтәа аиааира мш аҿынӡа иалгар рҭахуп, аха уи ԥара еилаԥсаралоуп издыргыло, аҳәынҭқарра уи рыцхрааӡам, еилкаауп. Ну, сыздыруам, ҳара ҳаицәажәан абрагьы ҳаргьы хәыҷык ацхыраара рзыҟаҳҵар даара ибзиан, избанзар уи ҳажәлар рзыҳәан ауп издыргыло, даара аҵакы дуны сгәы иаанагоит, даара аҵакы дууп. Аԥсшәа рҵар уаҳа акгьы ҳҭахым, аԥсшәа рҵар ахәыҷы. Аҳәынҭқарра аганахьала ус еиԥш агәҭакқәа ыҟоума? Аҳәынҭқарра аганахьала уи хәыҷык иуадаҩуп, избанзар абиуџьет ҳадаҳкылахьеит, абиуџьет хыхь иаҳзыгар уаантәы иҟауҵар ҟалоит, аха са сгәы иаанагоит, иҟоуп организациақәа, иҟоуп ажәлар убри зылшо, уа уажәы нас зегь ҳаиҳзыргылом, аха џьара хәыҷык цхыраара ҟаҳҵаргьы, уи даара, даара дара рзыҳәангьы гәышьҭыхроуп, уи ацхыраара ирхашҭуам ҳәа сгәы иаанагоит. Иара ҽазнык исҳәоит, даара, ну, иаҭахуп, даара иаҭахуп. Избанзар, абри Ҭырқәтәыла хәыҷык економикала азҳара ианалага, уаанӡа рҳәеит, ҳара аҩны, нас абна ыҟан, абнантә акы лаҳхуан, уҭрыхҭых ҟаҳҵон, шәырк ҟаҳҵон, уи ала ҳхы мҩаԥаагон, ҳҭаацәа аабон, аха аекономика хәыҷык ишьҭыҵуа ианалага, нас урҭ уа ироуаз иаҳа нас имаҷын, ақалақь ашҟа рхы дырхеит. Ақалақь шәа ижәдыруеит уи закәу, урбанизациа, ақалақь аҿы уаннеилак, убызшәа ухашҭуеит, уԥсуара ухашҭуеит, ухымҩаԥгашьагьы зны-зынла аҽакалашәа иҟалоит. Убри азыҳәан, нас, абарҭ ацентрқәа рыргылара даара, даара ус дууп, ҳбызшәа аанхара азыҳәан, ҳқьабз аанхара азыҳәан, ҳаԥсуара закәу ахәыҷқәа еилыргара азыҳәан. Иахьатәи аамҭазы Ҭырқәтәыла шаҟа центр ыҟоу абас еиԥш? Дара изларҳәо ала, ҳкомитетқәа 32 ыҟоуп. Ну, иҟаӡам убас хәыҷык ихынхо аԥсуаа убри акомитет ыҟамкәа. Ацентрқәа, нас, ихыҟоу акомитетқәа зегьы ирымоуп ацентрқәа, нас, убас ирдуны, убри аҭабазар изырҭаху ирдуны, адәы ҟьаҟьаӡа ус ирымам, аха ауаҭахқәа рымоуп, уа, нас, еиуеиԥшым азанааҭқәа ддырҵоит ахәыҷқәа, аха иалагоит аԥхьарала, акәашарала, ашәаҳәарала, ну, еиҳарак иаҳа иазааигәоу ахәыҷы. Егьыс амузеиқәа рымоуп, уи ихыҟоу акомитет ахьыҟоу ахьабалак ирымоуп ихнеиша, аԥсуаа ахьеизаша. Ҳаиҿцәажәара хыркәшала маҷк шәазааҭгылар сҭахуп, иара абри арепатриациа атема ааидкыланы, ҳҳәынҭқарра азыҳәан, ҳҳәынҭқарра аҿиараҿы хықәкыс иамоу, ҵакыс иамоу абри атема, насгьы аҳәынҭқарра аҳасабала иҟаҳҵараны иахәҭоу иарбан шьаҿақәоу ҳџьынџьуаа рҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь рырхынҳәразы. Аԥхьаӡа дара абра акы аныҟалалак, ну, са ҳажәлар сеилыркаар сҭахуп, абра акы анрыхьлак дара уаантә иааз, даара ргәы рнахьуеит, даара ргәы рнахьуеит, иргәы иҭоугьы зны-зынла ус иааҳәоит. Избанзар, ну, ишәгәалашәоит, зны аӡәы даҳԥҟароуп, зны аӡәы ҳиқәлароуп, иҟалахьеит ахҭысқәа имаҷымкәа. Аԥхьаӡа иааиуа рыхьчара аҳәынҭқарра иабароуп, аԥхьаӡа. Ус ҳанцәажәо, ҳара ҳџьынџьуаа даара бзиа иаабоит, аха нас цәгьаҩык дахьыҟам ҳәынҭқаррак са макьана исмаҳацт, изымбацт, убарҭ ацәгьауцәа раанкылара уи иазгәаҳҭароуп. Нас ҳара иааиуа ашырҳәа ауаҭах, ауаҭах аҩнқәа ҳаргылоит, ауаҭах, уи мацаралагьы иауӡом. Дара ашьцылт ақыҭа, ақыҭа иааӡаз роуп еиҳарак. Убри азыҳәан хәыҷык ҳазхәыцроуп, дгьылк храҳтәы, уҭрыҭых ҟарҵаратәы, шәырк еиҭарҳаратәы, Ну, рхыбра аҳәынҭқарра мацара ҳара иаҳзыбаӡом. Дара хәыҷ иашьцылап ҳәа ҳаасҭа, аиаша ҳҳәап, ҳара Асовет Еидгылоуп ҳзааӡаз, абизнес дара иаҳа иашьцылоуп. Убарҭ еиҳарак иаауа иалагар, анхара иалагар, ҳәарада, аекономика иаҳагьы хәыҷык аиҵыҵра иалагоит. Убри азыҳәан, ну, ҳадгьыл ҳԥшаароуп, адгьылқәа икажьны ҳадгьыл ауп ицаз маҷӡам, иахьа ҵаҟаҩы ҳақәынхо Аԥсны иаадыруеит, адгьылқәа иҭацәу рацәоуп. Абри сара искит, сара сақәтәазаауеит ҳәа аҳәара ҳаҟәыҵроуп, ирыҭатәуп адгьылқәа хәыҷык анхара ҟарҵаратәы, хәыҷык рхы рбаратәы, џьара бизнеск иалагаанӡа, џьара усурак иалагаанӡа. Нас дара азҵаарақәа ишьҭырхуагьы абыржәы апаспорт аԥсахра, ҳара ара иҟаҳамҵаӡацт, уа излаҟаҳҵозеи? Раарагьы даара иуадаҩуп. Ну, уи азҵаара џьоукы-џьоукы уажәы аполитика ашҟа аиагара, аполитика ашҟа макьана ҳаҟаӡам. Алхрақәа ҳәа изырҳәо ажәакгьы даргьы ирымҳәеит, саргьы исымҳәеит, избанзар уи зынӡак ҳхаҿгьы иҟаӡамызт, ҳара иаҳгәеиҭаз абри ацентр аартра аҿы анеира, убригьы ӡбатәуп. Исаҳәаз убриоуп, ақырҭцәа иааны, ақырҭуа дахьынхоз зегьы инеины апаспортқәа ирҭт. Уи иаҵанакуа уажә иааны Қырҭтәыла рыбжьы рҭиуеит, егьырҭ ҳакәӡам. Дара иадырбеит, абри дақырҭуп, абри ақырҭуа дуаҩытәыҩсоуп ҳәа. Ҳара, дара изларҳәо ала, нас ҳара 400 000, 500 000 ҳгәы иаанагоит рҳәеит, аха уа ҳаҳәшьаԥа даҳԥхьаӡом, ҳамаҳә даҳԥхьаӡом, нас ирхылҵыз аԥсуаа ҳәа зхызыԥхьо зегьы имаҷӡам. Ииашаны дара заҟаҩы ыҟоугьы цқьа ирыздырӡом, аиаша ҳҳәап, уажәы перепись ҳазаҳҳәо уа аҟаҵара, нас уаԥсыуама ҳәа иуадаҩуп даара. Ирҳәо аԥсуа изҭаху, убри апаспорт иҭатәуп ҳәа. Уи, нас, иаҵанакуам уажә иаарыҭаны зегьы аӡәы изыҳәан рыбжьы рҭип ҳәа зынӡак. Уи аамышьҭахь ираҳҭа. Изхараҳамҭо, иаԥсуаауп. Ԥсуа, ргәы ԥсуоуп, дара ирдыруеит, дара зыԥсуа, дара ирҭахуп аԥсуа паспорт рымазар. Уи сгәы иаанагоит, ҳара ҳконституциаҿы иануп, аԥсуа дахьиалак Аԥсны дуаҩытәыҩсоуп ҳәа изиаҳамҭо, ари қьаадуп. Ари қьаадуп, изхаиаҳамҭо. Ииасааит абарҭ аполитикатә процессқәа зегьы ииасааит, нас убри даара ҳазхәыцроуп. Даара ҳазхәыцроуп. Есышықәса еиԥш сынтәагьы Аԥсны аекономика аминистрра ашықәс иалагӡаны имҩаԥнагаз аусқәа рҳасабырба ҭнажьит. Ари атәы зҳәо аинформациа кьыԥхьын Аԥсны аекономика аминистрра асаит аҿы. Аха ҳара ҳҽазаҳшәеит ари аҳасабырба аҟынтә еиҳа ихадоу алҵшәақәа рыҭҵаара. Атема иацылҵоит Асмаҭ Гәниаԥҳа. Ажәа лымоуп лара. Аԥсны аекономика аминистрра 2017 шықәса раахыс есышықәса иҭнажьуеит ашықәс иалагӡаны имҩаԥгаз аусқәа рҳасабырба. Сынтәагьы жәабранак азы аекономика аминистрра еиқәыршәаны Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада рахь идәықәырҵеит 2018-тәи ашықәс аҳасабырба. Иара убасгьы ари адокумент кьыԥхьын аминистрра асаит аҟны. Ари аус ҵакыс иамоуп аекономика аминистрра раԥхьаҟа иҟарҵараны иҟоу русура ауааԥсыреи Аԥсны аиҳабыреи реилыркаара. 2018 шықәса иазку аҳасабырба шьақәгылоуп 223 даҟьа рыла, насгьы 30 агәылаҵақәа рыла. Иазгәасҭар сҭахуп, аҳасабырба иалалеит еиҳарак азҵаарақәа, урҭ зҵакы хадоу, насгьы есымша, есыҽны ҳазҿу аус ацымҵакәа убас иааҳарԥшыр ҳҭахын, еиҳарак нас аҳәынҭқарра ауаажәлар ирзыҳәан ихадоу аусқәа, азҵаарақәа убарҭ роуп еиҳарак убрахь ианаҳҵаз, иаҳарбаз. Еиқәыршәоу аҳасабырбатә шәҟәы аҟны иарбоуп 32 нормативтә проект шәҟәқәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҟны иҟоуп азакәан апроектқәа, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадеи аминистрцәа реилазаараҟны ирыдыркыло ақәҵарақәеи. Иара убас аекономика аминистрра иаднакыло адҵақәеи дара рҵакқәеи. Убарҭ апроектқәа рҟынтә иҟоуп иахьа, нас иахьа уажә зыҳәан Аԥсны аиҳабыра ирыдыркылахьоу, иҟоуп макьана аусгьы аздыҳәало, иҳармазеиуа, урҭгьы уа иаарԥшуп. Апроектқәа рыдагьы аҳасабырба иалоуп аинформациа, аекономика аминистрра имҩаԥнаго апрограммақәа ирызкны. Уигьы аинвест программа Урыстәыла ацхыраарала ишьақәгылоу налаҵаны уигьы уа иаарԥшуп. Насгьы иарбоуп аекономика аминистр иамоу, иара анапаҿы иҟоу анаплакқәа имҩаԥырго аус, уигьы уа иаарԥшуп, насгьы иара алҵшәақәа сынтәа ҵыԥх азыҳәан алҵшәақәа иаҳдырбаз уа иануп, аинвесттә агентствогьы уигьы инадҳәалан, уигьы иҟанаҵаз аус, алҵшәақәа рызегьы уа иаарԥшуп. Аҳасабырба иарбоу азакәан апроект аҟынтә иалукаартә иҟоуп зфункциақәа рацәоу аусбарҭа ацентр аартра. Ари апроект мазеины ишьҭоижьҭеи акрааҵуан, аха иаҳхысыз ашықәс азы дырҩегь аус адуланы идәықәҵан аминистрцәа реилазаара ашҟа аԥхьаҟатәи аԥеиԥш еилкааны аҭак аиуразы. Иара апроект изызку зфункциақәа рацәоу ацентр аартра уигьы ҵакыс иамоуп Аԥсны ауаажәлари анаплакқәеи рус еиуеиԥшым аҳәынҭқарратә шәҟәқәа аураҿы убарҭ инрышьҭоу, ианроу убри аус арманшәалароуп изку. Иара уажәы егьырҭ атәылақәа урыхәаԥшызар еиԥш, убас иҿырԥшны иҟаҵоуп апроект. Иара ацентр аусгьы шьақәгылалоит апринцип иаку аԥенџьыр убри инақәыршәаны, ауаажәлари нас анаплакқәеи рус арманшәалара азыҳәан, иармариара азыҳәан, дара рцымхәрас, арзаҳал алазҵаз ицымхәрас ашәҟәқәа ирышьҭазаауеит, еиқәдыршәалоит, еизганы, нас ирмазеины арзаҳал зыҩыз иоуа убас аҟаҵаразы иазкуп. Насгьы еиқәыршәоуп азакәан апроект аҳәынҭқарра ацхыраара имаҷу ибжьаратәи анаплакқәа ирызкны. Уи апроект аҿы, нас, апроект аҿы иануп иара убри аҩыза ацхыраара злашьақәгылоу апринципқәа, иара аиҿкаашьа убри зегьы иануп, насгьы иара ацхыраара аформақәагьы еилырганы рызегьы убра иарбоуп. Зфункциақәа рацәоу аусбарҭа ацентр аартра апроект инаҷыданы еиқәыршәоуп даҽа проекткгьы, имаҷу ибжьаратәу анаплакқәа ирызку. Уажәтәила ари апроект Аԥсны Жәлар Реизараҟны ишьҭоуп, уигьы иаарласны иалҵшәахаз аҭак аиура иақәгәыӷуеит аекономика аминистрраҟны. Асмаҭ Гәниа, Ельдар Дамиров, ҷыдала алкаақәа рзы. Жәабжь бзиала ихҳаркәшоит ҳдырраҭара. Аԥсуа боксиор Игорь Адлеиба «Галактическая схватка 3» захьӡу апрофессионалтә бокс аиԥылараҟны Узбекистантәи аспортсмен Ахамџон Инаков дииааит. Аԥсуа спортсмен иажәақәа рыла, ари аиндаҭлара иара иҽазыҟаиҵон мызкы. Иазгәаҭатәуп ари аиԥылараҟны икапантә категориагьы ишациҵаз. Ари раԥхьатәи ԥышәарахеит Игорь Адлеиба изы. Уи ибзиаӡангьы иҭиит ҳәа ҳҳәар ҳалшоит. Хҭысла ибеиаз амчыбжь ажәабжьқәа шәзеиҭаҳҳәеит, ихадоу атемақәа ҳарзааҭгылеит. Уажәазы абри ауп, аефир аҿы иҟан есымчыбжьатәи адырраҭара «Алкаақәа». Абзиараз, иааиуа ҳаиқәшәараҟынӡа.